Жалғастырамыз. Әлеуметтік желіде жаңа аккаунт. Атырау облысының әкімі Серік Шапкенов Facebook, Instagram'da халықпен кері байланыс орнату үшін жеке парақшасын ашты. Және алғашқы жазбасында қалдырып үлгерді. Онда ол жұртпен қарым-қатынас орнатып, халықпен кері байланысты арттыру үшін әлеуметтік желілерде жеке парақшамды ашуды жөн санадым. Ендігі ретте осы платформа арқылы маңызды дүниелермен бөлісіп отырамын және облысымызды өркендету жолындағы ұсыныс пікірлеріңізге ашықпын деп мәлімдеді. Сондай-ақ өңір басшысы Атырау экономикалық потенциалы жоғары өлке екендігін атап өтіп, өңірдің ел дамуы үшін маңызы зор екеніне тоқталды.